Inggih digelis irika kawéntenanipun I Juru Boroh ngranjing punika sami. Laki setri. Inggih Luh Muani, taler punika pianakipun punika sareng sami. Wonten di Sang Garuda. Punika ngawinang raris kadi kauluh kawéntenanipun sareng sami olih Ida Sang Garuda. Mapanas. Sayuwakti wusan punika sakadi dahating kebus pisan punika karasayang Ida. Purwa tasira yan brahmana kabar sekandung. Wonten dané sakadi uning wantah sané kauluh punika wantah sang maraga pandita punika kawéntenané. Majar sira. Inggih, raris, raris matur punika Ida. Inggih kita Sang Brahmana saking titik. Uduh, uduh Ratu Sang Maraga Brahmana. Medal, medal Ratu sareng sami puniki saking bungut titiang. Apa kita Sang Sepakan Ratu Dewa punika benyang. Dadi ulun mati Brahmana. Duaning wonten kadi titiang, nénten titiang tutu nyidayang Sang Maraga Pandita. Inggih yadiapin punika pun bija punika sakancan parilaksana punika sangat. Nika mati Brahmana. Duaning janten.